Des maths. Irio et Kamzim eus la pinet, hag eus ar varzon niez gwechal en India. Da ouzo ar e disinvel da sevel un eliad niverou, in Fibonacci, a c'hel ar kavout an niver aour en nan. Krogom tag an la pinet da glask, bem troad d'ar maout. Ur skouer mil vruudet eo inni a la pinet, met la pinet de tamm spécial. Gwest eo ur oupla de la pinet, da c'henel ur oupla de la pinet bihan, bep miz. Hag a la pinet bihan se, a vo gwest da wenna goude ur miz eb ken. Neuze, penaoze zem dro o fo blanc. Setu ur oupla de la pinet, e pen kenta ar miz kenta, in bihan c'hoaz, moutik tout. Goude ur miz, e pen kenta an eil miz, in gwest da wenna. A goude ur miz o spen, o deus ganet ur c'houpla dal, da o goublad zo bremañ. Setuni e pen kenta ar pevar e miz. A c'houpla kenta en deus ganet an eil c'houpla de la pinet bihan. Prez da wenna eo al la pinet ganet ur miz tremenet, met red e deo gortoz ur miz a rok kaout babigou. Er pemvet miz, e at kavom al la pinet hag a oa an eo dija ur pevar e miz. Mui a re a zo nevez ranet. Da lavar ou de, bugal e a re a oa ganet da o viz so, hag o deus wenet miz so, evit kaout la pinet digou brem. Memestra e c'hwer vet miz. At kavout a reon par roupladou hag a oa er pemvet miz, mui a re a zo bet ganet gant a roupladou a oa er pevar e miz. Hag er elfem kenderel egise. Met buan e vefe leun ar skram. Un dra an eus merzet, memestra. Evit jedi an niver a goupelad ou a zo en ur miz benak, neus nemet samma an niver a goupelad ou a oa er miz a rok, a lapinet se zo beo c'hoaz, hag an niver a goupelad ou a oa da oviz a rok, a re se zo gwez da ouenna. Ar gelou da re om skriva ar formulen a glot gant se. Koul skoude vez implijet a liesor ar formulen al. Ar memestra met gant iskrid oual. Ne ke gwal zi sainvel, dileria de vez niveren ou ar mizio a mat pelzo. La kam barzon niez ar matematik ou bremañ. Evit en ober distrom dan en amzer, en India, gant ar yez a dur ur pingala. Tro dro an eil pe an tre de kanvet ar ok Jezus Krist. E sanskritek ez eus silabennoù ber a silabennoù ir. Ur silaben ver abad ur pret, hag ur silaben ir daou bret. A setu ar goulen, pet do ar eda leuni a niver oed a bredou gant silabenou ber hag ir zo. Ma vez ur pret eb ken neus nemet un do ar eda en ober evel just. Ma vez daou bret, er el omlakad diou silaben ver pe unan ir. Gant tri fred, er el omlakad ter silaben ver, pe unan ver hag unan ir, pe unan ir hag unan ver. Mui a choaz zo gant pevar fred. Pe der silaben ver, ur silaben ir a diou ver, gant tri doare da urzia an eo, pe diou silaben ir. Gant pem pret, er elom implijout silaben ou ber eb ken, ur silaben ir a ter ver, pe diou silaben ir hag unan ver. A seul vrasor an hiver a bredou, seul zi esor e vez konta an hiver a zo a reo da lakad ar silaben nou enno. Skriv om an hiver ou a zo a reo da lakad ar silaben nou an eus kavet. Nag a souezaden, at kavout a reomp ar memez re a re a lapinet. Daoust hagen ez eus liam etre ar silaben nou er varzon niez hag al lapinet. Lakaom an eus jeded an hiverou beteg un niver benag a bredou, hag e klaskom jedi an niver a zo a reo, ma ou spen om ur pred. Gelou da reom kregi gant ur silaben ver. Mankou dara ur pred brem, neuze an niver a zo a reo da leuniar ar pred ou a chom, zo par dan niver diweza a oa bet jedet. Gelou da reom kregi gant ur silaben ir, mankou dara daou bred neuze, hag an niver a zo a reo da leuniar ar pred ou a chom, zo par dan neil niver diweza gedet. Divarse e at kavom ar formulen skrivet evit al lapinet,
evidje di un term neus nemet samma an daouder Marok. Implij en meus hag er term ar atos. Raganad eo ez eus anno eus un euliad. Ini Fibonacci eo, divar anno ur matematikour en doa studie dan ean en daouzek vet kanvet. Resisamp un tammig an trao. Gant al lapinet, on eus kavet an euliad ma. Gant ar varzoniez, on eus kavet tost ar memestra. Ne vang nemet an term kenta. Hag aliesor evez ouz penet ur zero e penkenta an euliad, aniverenet evez an termou a dalek zero. Neuze, gant an daou derm kenta hag ar formulen, e relergedi an ol dermen an eil goude e gile. Kavet an eus diouvech ar memeus euliad gant diou guden di sinvel. Hag ar formulen rekurans a zispleg a liam etre an daou. Met an dra a boez a vank, petra eo a liam gant an niver aour. Renom u daou dre u unan, u tri dre u daou, u pevar dre u tri, hag en un doare ollek, renom un term dre an term ken. A petra a verzon, tom a tom, eten an disor var an niver aour. Ar pez an zmerzet a rankom proui. Met evit en ober e o redmont en tual d'ar vache loriez. Ober a rin un diveraden eus ar broen epken. Ad kemero ma formulen rekurans ur boa kavet. Divarni e relom skriva ar gevatalen karakteristik. Hag ur vech laket an ol dermo a gleiz ez ad kavom ur gevatalen ur boa gwelet dija. A jedet ur boa an daouzis kulm. En o zouez an niver aour. Termoleg an euliad zo ar combinad ur lineel eus galoudou diskoulmo ar gevatalen. Rankoudar eo pimplijou talvoudegechou an daouderm kenta evit jedi ar ronstantenno. Ar sistem kevatalenno ne ket diez da diskoulma. Galoudar eo mlaka talvoudegechou ar ronstantenno er formulen factoriza an ei a divarnir e lom prouï ar pez ur boa merzet. Dre druez ne roinket ar menudou, deus nemet factoriza dre an niver a ur galoud en, simplat, a jedi ar veven. Kalz trao a vefe da ouz penna, men efel ket in ober videoioù hag abad ar ebel, dre stol gant ar matematiko. Neuze, ken ur vechal, en ur video al. Ken avo!